gorá foribó, ar midiya gurúfor ekkán hotá. Añáráttu Rohingya midiya beci ói giyé, eggúa beci bála óiye. Ei midiya gurúf ehón ham de asé, kissú jinis divide gorá deki, relay coverage, ar de asé, ibá ezonore cover gore, gurúf cover gore, ibá eggúa gurúfore cover gore. Héndilla de asé, isolation ói zar goi de, ibáre ham gorá foribó. Ehón Doktor Wakaruddinore háli cover no gore. Kintu Naiyarore háli cover no gore. Manúic no, ibá organization, ibá ham. Rohingyar ham hoçé soler, midiya, Rohingyar midiya asé, ANA asé, RVision asé, tarfor asé Rohingya blogger asé, héndilla zeddúr aró asé, bout, hín beggúnot asé, hotá uggúa, ham uggúa soler. Focus no goríyore, section, eggúa party re cover gorí, eggúa party cover gorí, hín goríle Rohingya nuksan óibo. Firdous Naiyare zodi ham ibá goré de, ibár maze ziri ibáre, zodi eggúa party, eggúa midiya gurúfe cover no goré, Firdous Naiyaror, Firdous Naiyaror nuksan óibo. Rohingya ham gorí de añára exposure no far, Rohingyalla nuksan óibo. Yián midiya gurúf beggún to buzá foribo. Ehón midiya ókkol partition ói giyé de ibá koumolla beca beci nuksan. Ham gorí asé nuksan no, ham gorí nam hoile nuksan óibo de, ham gorí asé nam no, tuñí nam hoile ehón ham gorí de no hoile nam no hoile nuksan óibo. Coverage ibáre even handedly funding ze dibo de, ibá hono hotá no. Rohingyar uore, Rohingyar mamalar uore focus goro. Personal uore focus no goro. Híane proof dahaibo de Rohingya lasama ham gore. De in de asé strategy. Ere onora ham goijjo de in, añí sai de ki onora zere ham goijjo jihador maze fottí Rohingyar midiya gurúf de ham. Ibáre cover gorá óibo, ibáre cover gorá óibo. Ibá, manúic ókkol ham goijjé de inore, ze ze activity asé, beggúnore cúndor evenly cover goró, ar tuáñra international community ze tuáñra online dekíbo, tarai respect goríbo. Tarai no táibo de ibá biased. Ibá de asé, tarar bútore gesa icca asé, itare icca dei no fare, icca dei no fare, no fare, international community dekíbo, itara hoi faribo de ki, this is a well organized group, Rohingya group. Ibá de asé, ibá de asé, ibá kamiyabi óibo. Ibá onora ki buijjó no buijjó, in añára dekí, duniya beggúne deké, tara aiccé né? Tara keéngori zanibo de? News, ar Rohingya news media ókkole cover goille zanibo. Cover goille selectively cover no goijjó, beggún goró. Rohingyar mamala hoiyé. Midiyar zeén kirdar asé, añárar communityr maze ya Rohingya midiyar zeén kirdar asé, yiánor babote ekkán question gorí asé. Toi añára opportunity yián faiyí de ki, alhamdulillah, uggwá midiyar manúic, RVision zibá asé, ibá director Mohammad Nur Sadiq bái asé hísabe, RVision asé hísabe, ibáre añí request gorí, zeén ki Doctor sábe ekkán hotá hoiyé, yiánore onottú define goron beci zoruri. Toi ei hísabe onottú kessú fúni Doctor sábe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam óilde Muhammad Nur. Añára decór Hatipara mazé foribar, ói de Saudi Arabor mazé. Cómike introduction. Ar beci ar hom maincé de hoi fare, RVisionor babote, Rohingya Vision uggwá media, koumor uggwá media, koumor mani uggwá independent media area, hono organizationor tole no, ar hono organizationor tole óibolla buli hoile to hono wai no gorer, kiyólla noile uggwá media no tákibo, etolla buli hoile, ibar uggwá policy separately, accha. To yiánor modde óilde 2012 or maramarir agottún dóri óre RVision start óiye, April or 21 tarík dóri óre RVision cúru óiye. Activity héddur no accíl, June or mac dóri óre activity ibar mazé bec cúru óiye. Aste aste decór bútore representative ókkol, representative mani reporter ókkol, añára zettór mazé kúli óre ham gorí no fari hísabe, camera loi, mobile loi óre, héndilla gorí óre loi ham. To alhamdulillah, iba Saudi Arabor mazé start goijjílam, kessú fuainde mili óre, ar ibare kessú aró koumor maze fund gorí óre jinis iba aste aste thíyaiyé. To initially añára cúruttu cúruttu beci cúndor ham ekkán ói raikké, ói rai baade, añára nize kúde to no hoi, lekin koumor maze añára hoite ki buli hoile, the first media, noile media ar beggún ibare follow gore, uggwá benchmark hísabe kessú maze estemal gore. Toi aite aite ehón mamala dur mazé agi giyé de uggwá media hísafe honó ekkán hamore media hoó de lofzo híba medium ottu aiccé de. Mane ekkán tawasul, wusul goríbolla ekkán zagattú arekkán zagar mazé uggwá medium estemal goré de. Tohón añára zeto mazé híba gorír, ehón hodún jinis noya noya, hodún issue ókkol samne aiyér. Issue óilde ki buli hoilé, media hísafe dóro añárar koumor bútore yar agottú beci ektelaf ókkol accíl, lekin mediar mazé no accíl ektelaf. Mediar mazé no accíl mani koume héddur no fúne, individual level or mazé fúinne, cóño cóño level or mazé fúinne, héddur fúinne. Lekin ektelaf zettór mazé añárar koumor bútore zettór mazé ektelaf beci ói zargói, ehón ene ekkán maincór bútore misconception ói giyé de ki buli hoilé, mediar bútore ektelaf óiye, héndilla ekkán misconception ói giyé. Originally sailé mediar bútore honó ektelaf no, media ye ektelaf iyanore zahér goijjé de, hétolla media ibare ektelaf hoó de. Media zettór mazé uggwá zodi swimming pool or mazé zodi party goijjé de óile, swimming pool or mazé zodi mora undur uggwá boi táile, ibare hámaha focus or mazé aiyó. Tóile blue color to. Tohón mamala endilla ói giyé de, añárar koumor bútore zibá niki añárar ehón koumi ham goré de manúic ókkol asé, añárar activist asé, Rohingya leadership asé. Te ehón añárar bútore onora beggúne hoi faro, yián ekkán cúpaiya mamala noó. Mamala noó de ki, iben Bormar hókumote hoi fare, Bormar hókumote añárar bútore hodún manúic asé, ki añárar atir bútore ki asé, iín to hoi faro. Toi hoi fari ore, ehón yián zettór mazé media mazé ana foré de kiyólla buli hoilé, añárar maincóre jinis yián zana foré de kiyólla, añára bhumika zani fari de kiyólla, añárar bútore zibá niki leadership asé, leadership or bútore coordination nai yián dahá za. Yián ehón uggwá media hísafe añárar bútore ekkán responsibility aiccé de ki, e hotá yiánore ki samne lukaiyóre zaiyum goi aró 10 bosór, naki yiánor sulh ówa foribó, naki yián koumottú zana foribó, naki yián koumottú cíka foribó, yiánor mazé yiánottú ebrot hásil gora foribó, añára endilla gorí. Uggwá mani nam dóriyóre hoibálla no sai, añárattú beci issá tuñí daktoror party ne naki o party hoó, beci issá maincé. E hoijja íba ehón unfortunately generation íbar mazé fara giyé hoijja íba. Toi iín beggúnore samne rakíyore uggwá media hísafe iín beggúnore highlight gorón beca beci zoruri. Kiyólla constructive criticism gorí faribá. Ar uggwá maincóre goloti dahá dibolla noó, on tulibolla noó, onorattú yián yián golot ór, yián yián golot ór. Te mani uggwá manúic zendilla niki mahkamat zaile, judge or mazé zaile, court or mazé zaile, ehón añárattú zettór mazé uggwá legal framework nai, uggwá system nai, añárattú honó case goríbolla zettór mazé honó ekkán adalot nai, ehón media añárar adalot boinné hoó nai. Zettór mazé media añárar adalot boinné hoó nai, eçé hottú manúic uggwá hoór, eçé hottú group íbaye hoór, eçé hottú leadership íbaye hoór, te ehón duniyattu jinis yián fúniyore za forer, gora forer. Iín gora forer de yián ólla bóli ekkán jinis aiyé, samne aiyé yián, ekkán hotá hotá, ekkán agore ehón beci beci issá maincé hoto misconception ekkán aiccé de yián bóli ki bóli hoilé, hoto uggwá ARBition asé, uggwá ANA asé, uggwá RNA asé. Toi ehón añára saité óile honó organization or mazé ki táke, uggwá ze media group táke. Dóro Dihador mazé uggwá media center asé, endilla onora organization asé, íbattú uggwá media center tákibo. Toi uggwá kanun mutabeke media hoó de íba honó uggwá political group or tole ói no fare. Íba hé political group or tole óile, hé political group íbar interest ore represent gore de tolla. Kanun mutabeke tuñí zodi honó uggwá group or tole óile, tuáñr tole ziba zodi tuáñr federation or ziba niki uggwá media cell asé, media cell íbattú kiyóre represent gora foribó de? Tuáñr ziba niki federation, RFA r ziba niki federation or interest asé, íba represent gora foribó. Hétolla bóli óre, añára honó uggwá group or tole óibolla no sai de, ar yá honó uggwá group or tolottú uggwá financial modot loibolla no sai de, táke ítar loi óre, ítar interest ore serve gora no foribó, national interest ore serve gora foribó. E mamala gán aiyóre, hoddúr mazé aiyóre de, yar agottú añára mashallah bout ham ókkol goijjí. Endilla decór bútore leader asé, tará loiyóre, bar gora asé, tará loiyóre, ar Doctor Waqas sáb tará loi ham goijjí, Nur Salam sáb tará loi ham goijjí, endilla beggúnore ham gorí aite, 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 aite. Ar koumor bútore ekkán beci boro mamala ekkán óiye, beci boro mosala ekkán óiye. Ziba niki ARU, Arakan Rohingya Union. Iba zettór mazé boinné, boniyóre, bonibar zettór mazé takriban 25 foijjonto organization accíl. Itara hoddé itara banaiyé, utara hoddé itara banaiyé, endilla hotá óite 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 2013 or mazé July 7 tarík, 8 tarík, uggwá ar mota re-election óibolla buli óre jinis óiye. To ibar mazé uggwá beci boro uggwá controversial óiye goi. E controversial uggwá hodún maincé ki goijjé, planning gorí óre, Ar bicóne gar uore tuli diba, ar bicóne goráiye hoiyóre. Controversy ba. No buzó de hotá? Controversy to already óiye, ekkán koumor bútore hondilla koum óiye de bóle, hodún maincé hoó de ki, añára meeting ibar mazé attend no goijjum, añárar invitation no fai, en no fai. To endilla mamela iyanor zettór mazé clear óiye, to añára hoó de, añára mani edukkún coverage di de, ar bicóne zettór start óiye hétte, takriban añára hono leader ore mani héttor platform ya hédukkún timeline no di, zedukkún añára Doctor Waka sábore dilam. No buzó, duwa tinwa talk show goijjí, hono leader no óibar agottú. Hodún maincé añárar ene to hoiyé de ki, tuáñra hono Doctor Wakare fund gore na hone. Tuáñra honikkare ar hotá hoito no do. Hono leader ore no ano galla. Other side of the story galla tuáñra no dehó. Tuáñra híbare galla engori chance do. Añára honikka tolo no, híba añára Saudi Arab mazé aiyé sábe, añára murobbi sábe, añára to mouka diya foribo. Endilla hotá hoite hoite ki buli hoile, ziba niki 7 ede 8 July mazé mamela óiye, to ze manúic ine, accha, to ei jinis iyan mazé keén óiye buli hoile, 7 and 8 July mazé mamela iyan, other side of the zendara niki council member accíl, era bout controversy gola, zitara hoó de ki añárattú hotá hoibolla hoito mone hoó, ar bicónor mazé. Te héen gorí gorí añára ki goijjí, hotá iyan zettór mazé aiccé, other side of the story zettór mazé aiyé goi mamela kada. To kessú maincór to jinis iyan gom no lage, añárar maincór onora hono level hoi faro. To ítara tar de mane ki, ar bicóne jinis iyan expose goijjé, iyan to already expose óiye, hodún international media mazé hoór, hodún area hoór, iyan komse kom añárar koumor media mazé hoiyóre jinis iyan kobza, ya, aró minimize gorí fela bóle saibo. To endilla controversy jinis iyanor zoriya, ekkán iyan ekkán beci dahóttu faida ódde ki buli hoile media zoriya koumor bútore hone ki ham gorer, hone sóhi gorer, hone golot gorer, ei jinis iyan bái uçer aste aste. Har bútore sincerity asé, har bútore sincerity nai, ei jinis iyan bái uçer. Koumettu ziba niki age no dekíto, ziba fordar fisé accíl, híba aste aste saf ói zargói forda híba. Hétolla buli hoile hodún jinis añárattu ya, ei jinis iyan zettór mazé añára dunu side ottu cover gora forer, to ek side ottu gom no lager ba. Ek side ottu ham ham gom no lagibo. To onorar ekkán añí iyar mazé ekkán sual, question fusal ói bade, bade tuáñr iyar mazé aijjum boi, in explain gora óiye. For example, tuáñra zodi, tuñí zodi uggwá doctor héçe zai dóile, professional doctor héçe zai dóile, tuñí zodi doctor e tuáñr test goijjé, blood test goijjé, beggún test goijjé, test gorí bade doctor zodi hoó dóile tuáñr to cancer biyaram asé, hoiyé dóile, tuñí ki doctor loi fight goriba né, naki tuáñr cancer biyaram loi fight goriba? Tuñí enke hoili, enke goillí, en hoiyóre ki tuñí ya doctor loi fight goriba, naki cancer biyaram loi fight goriba? Media e to sirif hoiyé de no de mamela. Media loi fight gora cúru óiye beggúne, original problem to honikka no sar. Ei jinis iyan to clear goitte mone hoó. Tuñí doctor loi fight goriba né, naki cancer biyaram loi fight goriba? Doctor to tuáñre dahái diye de na, tuáñr bútore cancer biyaram asé de, íba loi fight goriba. To añára media hísabe ei mamela gán highlight goijjí zai. Yeah. So at the same time, iyan mazé aiyóre, añí ekkán jinis, hás gorí Doctor Waka sábore ekkán jinis request goijjum, iyan ede ki buli hoile, e friction ibar mazé ekkán gorí ere añár torfóttu iyan dahá zar de ki buli hoile, fuel up ziba start óiye, ei jinis iyan cóñço moñço dóro ANA loiyóre, arbitration loiyóre ekkán zendilla mamela óiye, ei jinis iyan mazé ekkán gorí fuel up uggwá, gelde bosór Saudi Arab or mazé ziba niki meeting óil, hé arbitration or iyar mazé ere mane añára Doctor Waka sábe ziba niki YouTube or mazé beggún asé, beci maincé nafosón goijjé jinis iyan. Ere Mokkar bútore boi táiyore, underground or mazé boi táiyore, uggwá maincé ere koumor gibot gore, endilla endilla hodún hotá hoiyé ze koumor media r hoti gore gore asé. To mane añára iyan buijjílam de ki buli hoile, one óilde uggwá media r uggwá manúic, media manúic mane beggúnore mediate gora foré de, endilla ekkán mamalar mazé. Endilla similarly, indoor de outdoor, bútore de baár gole bout, bout meeting ókkol ói, tarár mazé mili gele ham goríbolla. Hámica ekkán añí iyan jinis zahir goríbolla saidde ki buli hoile, independent media óile tuáñra ARU r interest ore represent no goró, GRC r interest ore represent no goró, tuáñra national interest ore represent goró. Kiyólla, zodi independent media óile mane, te añára GRC r interest ore represent no gorí, ARU r interest ore represent no gorí, añára Rohingyar national interest ore represent gorí. Te Rohingya national interest ore zetót represent gorí, zen tará niki particular party ókkolor interest ore represent gore, hítara loi ekkán gorí clash óibo, cóñço moñço. Which is also a very good competition. Híba tákile, híballa buli ki ór, añárattu aró behétor ói zargói, añárar speed beci bála ói zargói, añára aró advance gorí fari. To iín añí dekí de ki buli hoile, it is not a dor ikhtilaf no. Añí iyan onoré hoito sai, añára hono hás gorí hono zaga ma cover goijjí, ar zaga ma cover no gorí, hédilla no. Cóñço moñço, maybe cóñço moñço ikkatu ikkatu goloti ói giyé, for example, hailla añára aijjílam. Dóro, onora no aiyó, onorare camera r mazé photo mari, aijja aiccó, aijja photo totu mari faijjí. Te endilla endilla hodún cómot mor misunderstanding, lekin I look at it in a very constructive and competitive way so that we excel. Toi añár final hotá óilde ki buli hoilé, media tu of course hámaha medium táka foribó, zendilla añárattú medium táka foribó, héndilla similarly oinno asé de inottú medium táka foribó. Unity ek torfóttu óde noó, tali ek torfóttu ba mate de noó, unity dunú torfóttu óde. Hétolla buli hoilé, please, onora cancer biyaramor fight goró, doctor loi fight no goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.